Bala peninga, aku datai nampung cherita kitai kemari. Sida Sian, sida Remi, sida Jabing, sida Tagan, sida Tegang. Nyadi ke sekali tu ngagai kita bala peninga subscriber enti kita bedau ninga cherita kemari nya kita enda tau nak ninga cherita nyin dulu baru kita ninga cherita tu. Laban tu tampung ari cherita Darah Antu Neritik ba ruai nya tajuk iya. Nyadi abis cherita sida sian ke ba rumah nya tadi tajau pan udah dipechah ke Manang Rebuam au buyu antu nyumbuh nya pan nadai ba dia agi. Nyadi ba ditu kitai ngenang ari ni ga penatai sian tu lalu sapa ga sian tu batang ke bendar iya. Nyadi ba menua ulu jauh agi ari rumah sida Tagan tu ku cherita. Bisi siti menua rumah panjai kitai Iban. Iya ti bedarat ari rumah sida Tagan nya ke rumah panjai kin ku cherita. Amat ta sebulan enggai baru datai. Ba rumah panjai dia bisi siku indu ke benama Bangi. Iya tu benung dara raya ku cherita. Bisi laki udah nanya iya ka ngambi ke bini tang mih iya bedau nyaut madah kediri enggai tanya laki. Enda ga pai dua indai iya ibuh engka bisi laki kingin ati iya meh nya ku apai iya madah ngagai indai iya. Kebuah pia laban Bangi tu udah kala digayap siku lelaki ke enda kala dipeda iya. Lelaki nya sigat. Sereta besemaya bedanji deka idup sekunsi enggau Bangi. Tang meh lelaki nya mina sekali aja udah datai ngabas peninduk iya kia. Udah nya lama laki nya nadai kia ko jerita bisi sebulan. Nyau takah bisi sebulan pengudah nya baru laki nya kia baru datai ngabas Bangi nya tadi. Nyadi malam nya. Dia laki nya bisi datai ngabas Bangi. Nama deh gaga ati Bangi laban sulu ati ti dikerindu ke iya bisi datai. Begulai meh seduai malam nya ku jerita. Pagi sebedau laki nya mulai kediri dia laki nya lalu madah ngagai Bangi. Wai sulu ati aku Bangi. Nyadi tu malam kedua aku ngabas nuan kitu. Nyadi, sekali da agi aku deka datai kitu ngabas nuan. Maya nya ila, aku lalu deka mai nuan ngagai menua kami kin, mai nuan betemu enggau apai enggau indai aku lalu ngambi nuan ke bini. Aku ngarap ke nuan besabar meh nganti penatai aku sekali da agi bangi. Pia ko laki pangan nya madah ngagai bangi. Nyau dua bulan ngerampit tiga bulan empat bulan nyu lima bulan alu ga lelaki nya bedau datai ke iya ngabas bangi besemaya munyi ku janji iya deka ngambi iya ke bini. Dia deh bangi tu lalu ngasai ke perut iya tak lain ne. Iya tak betubuh bisi dasai ke iya. Parai maku tu ti laki nya semina beduan aku aja. Pia ku bangi wai. Indai iya sembai lalu nemu sereta ngelala ari gaya enggau ulah bangi ke nyelai baka nya. Enti enda salah silap mata peda aku tu endu. Nuan tu baka ke benung ribat, benung ngandung betubuh bisi dipeda aku. Amai nyendu? Pia ku indai Sembai nanya Bangi. Bangi ke duduk nunga indai ba dapur dia lama enda nyaut. Iya nensam ke mua iya aja. Apai Lawang dia meh duduk ku jerita laban kida ke baru tembu makai tengah hari nya tadi. Enda iya lapa dina nyaut aku dendu. Amai utai tanya aku nya tadi. Pia ku indai Sembai ga agi tatuk nanya Bangi tu. Apai Lawang enda memunyi. Duduk nginsap dia. Nyau dipemuas-muas ke tanya indai tadi, dia Bangi pan alu nyaut ga iya. Au indai, benung ribat meh aku diatu. Tang lelaki ke enggau aku beleman ngelama tu alu nadai datai agi indai. Iya semina ke dua kali aja ngabas perindu aku ke iya. Udah nya nadai agi nyentuk ke sehari tu. Sebedau iya pulai suba dia iya bisi madah ngagai aku ka ngambi aku ke bini. Tang meh nyentuk ke sehari tu alu nadai agi iya udah ngenatai kediri ngamat ke semaya danji iya ngagai aku. Pia ko Bangi bejaku enggau sabak-sabak. Apai seduai indai ke ninga utai ku Bangi nya tadi nyu padam sedu asai seput seduai iya nyu tekenyit asai ke dipandam dada. Anu gai pansut keruai tauka mindah ke tanah nun enu ngai ku orang meda perut ti nya. Nalah lagi nuan nya tusah laban nya. Laban utai tu salah sereta enda tau ba rumah panjai kitai ditu. Laban lelaki ke udah ngandung ke nuan ke empu anak nya lalu nadai datai kitu ngundang nuan agi. Nuan enda ga nemu sapa laki nya sereta dini menua nya. Nya alai nuan tau dituduh orang ila nganu ngampang, tau ngudi ke hari sereta ngasuh rumah kitai tu angat. Pia ku apai Lawang bejaku madah ke Bangi. Iya nyau nadai ati agi laban udah chukup kelalu pedis. Anu nadai meh guna utai nya udah nyadi, ku iya madah ngan bini iya Sambai. Udah nya Lawang pan lalu nyau gai pansut keruai kin. Mai ati ke pedis nya tadi. Maya Lawang tu pansut keruai, dia iya lalu besatup enggau bakih Bangi ke suah enggau Bangi tu mindah ke tanah ti mansai maku nubu ngelama tu. Ni Bangi bisi dia aya? Pia ku tanya Aju. Ada tekenyit Lawang tu tadi ninga Aju te nanya ke Bangi. Iya sigi nemu laban seduai iya Bangi nang suah ping wing kiba kanan. ti ba tanah tu giga ke lauk. Dia Lawang madah ke Bangi ba bilik din enda dapat sakit ku iya. Nyawan Aju enggau mua ti kesal. Apu, kasih amai bakih aku Bangi nya sakit deh. Baru aja aku ka mai iya mansai tadi. Ulih ku ngabas ke bilik kita ke aya? Pia ku tanya Aju. Ninga Aju ka tama ke bilik ngabas Bangi, dia apai Lawang pan lalu berumban ga ngempang ba mua pintu enda ngasuh Aju tama. Alit ga ati Aju tu tadi meda ulih apai Bangi baka nya. Emm ti ulih anang guai nuh ngabas iya endo. Laban iya benung gali tinduk ngetat kediri sakit. Bisi indai iya nyaga iya dia. Pia ku Lawang bejaku nagang ba mua pintu dia tadi. Meda pia enda ga aju tu ibuh iya lalu nyau ga pulai ke bilik sida yakin. Ari siti dia tumu deh Lawang tu nurun ke umai kin ngabas panjuk ke retan iya ba ratan umai lalu bedau dabas sehari nya. Indai sembai udah ke pendai kin bebasu. Tinggal bangi aja ba bilik dia ku cherita. Gawa ba dapur. Meda pintu dapur telenga pintu ujung bilik dia aju ke bejalai ari ujung bilik tadi lalu niki ari tangga ujung bilik. Datai ba mua pintu dapur dia iya meda bakih iya bangi targas. Nyi. Nadai sakit munyi ku apai iya kemari. Baru ka nyapa aju tu tadi. Dia Bangi pan lalu nguing. Sereta iya nguing, dia iya tekenyit meda aju udah degi-degi ba mua pintu dapur dia. Aju ke ka nyapa Bangi tadi pan lalu tekenyit ga enda nyadi laban meda perut Bangi nya nyau udah besai. Bangi alu berumban ngelalai ke perut iya ngena kain ke dikena iya. Aju enda tepansut ke jaku. Nya baru iya nemu nama kebuah apai demalam enda ngasuh iya tama ke bilik ngabas Bangi. Ndai din tadi wai aju, tama meh duduk kitu keh lalu kitu anang degi dia. Pia ku Bangi ngelalu ke bakih iya aju tama. Aju asai ke enda pechaya iya meda perut Bangi nya ku cherita. Dia deh aju laban ke sigi bakih Bangi ari mit. Iya lalu mansang ngagai Bangi lalu megai perut Bangi. Tudah Bangi nadai nagang iya ka megai perut iya. Iya duduk meh dia nensam ke mua malu. Apu wai Bangi lama amat aku enda meda ti. Sekali diatu nyudah betubuh bisi ke di sapa apai iya wai. Pia ku Aju nanya Bangi sambil seduai sama seretai duduk bedapur dia. Uhh. Tusah ati ku ka madah ke nuan wai Ajung. Tu meh utai ke nuntung aku diatu. Lelaki ke nyadi apai ngagai anak ba dalam perut aku diatu. Nyu nadai datai agi ngundang aku kitu. Iya suba bedanji enggau aku deka ngambi aku ke bini. Nya alai aku mutus ati nyerahka tubuh ngagi iya. Tang diatu, nama deh penyadi, nya ga dek meda perut aku nyudah besai. Pia ku Bangi ga madah ngagai Ajung. Tudah aju nya bengap-bengap ninga utai ku Bangi. Iya alit ati, kati ke iya tau enda nemu dini alai pendiau laki nya lalu sapa ga nama laki nya. Enti temu alai pendiau rumah enggau menua, ambi nyamai ga ngiga iya kin, ku ati iya. Tang pemanah iya ko jerita, aju tunda madah ke orang. Indah laki iya empu pan iya enda nusi ke bangi nya diatu benung ngandung ngampang. Nyau deh bebulan bulan ko jerita perut bangi majak besai. Dia deh malam siti. Ari talu kudi malam nya. Kudi ngemalat malat malat nya ari. Ari pun lemai nyentuk ke pagi ku jerita. Rumah asai ke ka tebererak laban ribut. Bunyi guntur asai ke ba tisi pending dia aja ku jerita. Kilat mereci manchar enggai bebadu. Maya ke kudi nya tadi dia di atap rumah kajang sida iya mayuh amai tekesai laban ribut neka pemalat. Enda tinggal mega atap bilik sida lawang. Nyadi pagi nya udah ketembu ujan nadai agi ujan nyu bisi mata panas dia di sida iya beduruk nyanggit atap sida serumah ke bisi tekebak laban kudi demalam. Datai neba senentang bilik sida Lawang, bisi siku lelaki bujang ke benama Lakat. Lakat tu suba kala nanya Bangi ke bini tang ditulak Bangi. Nya ke ngujungka Lakat tu berasai amai malu, pedis amai ati meda Bangi au. Laban iya suba mai apai mai indai iya nanya ke Bangi ngarap iya tang nama nyepulai pemalu nyentuk ke diatu iya enggai meda Bangi pedis ati. Nyadi lakat tu bansa orang ke landik niki nya alai iya deka sau din. Au, nganti orang nyurung ke atap ngagi iya. Benung deh lakat tu tadi dugau-dugau ba kasau dia laban maya nya datai ba senentang sida Lawang. Dia dia tak merening ke baruh. Maya lakat merening ke baruh iya. Tak tepeda ke bangi benung gali singit. Peda lakat perut bangi nyu neka pemesai nyu ridi-ridi nganti ka beranak da ko cherita. Dia lakat laban ke sigi agi malu sereta pedis ati ngagai bangi suba. Laban ke kala nulak iya ke nanya ke bini, iya pan lalu megau ke bala madah ke patut ari kudi demalam nemu nya bangi nya ngandung ampang ko iya rauh-rauh ari atas kasau rumah din tadi. Ninga utai ko lakat nya tadi. Alu begau ga sida da baruh din ko jerita. Au alu bebai-bai indu enggau lelaki sama tama ke bilik ke deka nentu tai ko lakat nya tadi amat tau kena. Nyadi lawang bendar iya ko jerita. Nagang orang tama ke bilik sida iya kia. Tang ni orang alah tagang iya tama juk ke orang mih iya. Pemayuh orang ngejuk ke nyut lentang tudah tuai deruai dia. Sembai pan pia mega bendar nagang ngelalai ngebap bangi tadi ngena kain pua kumbu sida iya ke bebuah kara jangkit. Tang ni ge nya alah dikelalai ke sembai. Sekali pengudah sida iya meda bangi nya amai amai ngandung ngampang bisi anak tang nadai apai. Dia deh orang pan lalu ngirit bangi nya pansut ke tengah laman kin ko cherita. Nya meh tudah sembai rauh-rauh nyabak minta kasih ke sida anang mai bangi nya bekenya laban iya nya benung besai perut benung ridi-ridi benung nganti ka beranak da. Tang orang nadai peduli ke iya. Lakat laban ke sigi pedis ati au ada tumpu iya mua sembai ko jerita laban sembai ke maut ngetan jari bangi laban bangi nya rauh rauh nyabak minta ambi indai iya nyu takut bangi ko jerita. Peda lu telentang lentang leka laka ga tudah sembai pengudah mua ke tumpu lakat nyu tadi nyu bedarah midung ko jerita lama sembai tegali leka laka dia. Iya nyu petir tai peda iya asai ke luput asai kena ke sepi iya. Pia mega pending iya ninga nyawa bangi rauh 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 nyabak ngangau ke indai iya ku jerita bangi nyu takut minta ambi indai iya. Nyadi apai bangi ke benama Lawang tu tadi benung diperekuh tan ke orang. Laban iya nyu ngeransi ka ngambi bangi nya ari kedirit orang ari debilik tanah kin. Meda Lawang nyuka nyintak duku bai ngeransi. Dia, tuai rumah lalu ngasuh bala nanchang Lawang seduai sembai ba tiang tengah ruai dia tadi. Laban ke rumah orang kelia bisi tiang ba tengah-tengah ruai tiang segala. Nama deh Lawang seduai sembai pan lalu tanchang orang ba tengah ruai dia ku cherita. Sembai ko jerita ambil sati iya nyerauh nyabak laban nangi sida serumah tak munuh bangi nya legi ku ati iya. Nyadi bangi iya nyu nadai daya enggai nyadi ngelaban tudah Gubernur Ribat semilan bulan ukai nya kering tudah tuai. Nyabak mia rerauh minta dikasih minta dikesinu ke orang tang orang nyampau meka kasih ke iya laban orang pedih ati ke iya laban ko sida iya ketegal bangi nya gari kudi demalam nama tanchang orang betengah laman dia mia ujak ke orang kayu siti tanchang orang dia pia ngetat ke perut ke pedis pia mega bangi tu nyerauh. Jari iya pelawik orang ke belakang. Ari maya nya benung mambam baka ke deka ujan baru ga ko cherita. Nyadi tuai rumah sida ke benama Gajung nya tadi madah enda tau ngelepas ke tanchang bangi enggau tanchang sembai seduai lawang. Sapa ditemu ngelepas ke tanchang sida tiga nya deka dukum bunuh pia ketua rumah Gajung. Dia tua rumah Gajung lalu ngasuh sida ke laki tiga iku ngambi buluh. Buluh nya legi ka dikena sida ngerejang belakang bangi nyentuk ke bangi tu mati. Laban ketegal bangi nya tadi ari kudi sereta rumah nya wangat. Indai Bangi sembai nyau nadai nyawa agi bai nyabak ngangau ke Bangi nyu meresu nyawa tudah tuai laban seduai ke ditanchang ba ruai. Dipeda tudah Bangi ke dugau-dugau tengah laman dia tadi. Maya nya ko jerita laban orang ke kasar enggau Bangi dia Bangi ngasai ke pah iya. Tak bisi nerichir darah pansut. Iya rauh-rauh madah ke indai iya, iya nyekap beranak. Iya madah ke orang dia minta kasih ke orang dia minta lepas anak nanchang iya laban iya nyukat beranak dia tang orang nadai siku sinu ke iya. Ketawa pungka orang ngemeli ke iya. Bendar lawang seduai sembai minta kasih ngagai tuai rumah gajung sida iya nya minta anang munuh bangi. Tang tuai rumah mimit nadai meh kasih ke seduai laban udah kelalu pedis ati ngagai seduai laban seduai udah sama ngelalai ke pengawa bangi ke baka nya. Dinga guntur panalu tempur ga. Kilat penalu merchi ari pintu langit tepambar ja munyi guntur meletup didinga sida serumah. Asai tisi pending dia pengingar iya. Bangi rauh-rauh nyabak laban iya ke takut enggai kena panchar kilat nya legi. Ka enda takut iya aja ke ba tanah meh nya orang nyu bukai berumah magang-magang. Ari ga nyu ka kudi peda ari pan alu bebali petang. Kilat alu nyambar, guntur alu temepur, peda ari pan alu ujan ko jerita ujan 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 naka pemalat malat malat nya diumba ke enggau ribut. Semuti kena biau balai alai nya dia kudi pagi nya. Sembai seduai lawang ko jerita naka nusah ati seduai ngenang anak seduai ke betengah laman din. Ko jerita empa pemalat kudi pagi nya nadai dipeda utai betanah din laban leka ujan. Maya ke kudi nya tadi. Bisi deh siku sida serumah pansut ari ujung bilik mai duku enggau mai siti tajau mit lalu bejalai ensuruk nengah ujung bilik tadi ensuruk rumah agi tengah laman alai bangi ketanchang orang nya tadi. Orang nang nadai meda iya laban ari ke balat amat ujan munyi ko aku tadi nadai dipeda utai din laban leka ujan. Sereta orang nya datai ba bangi dia iya tak meda bangi udah luput. Utai nya dia nadai dipeda laban ke leka ujan nyau semadi semak baru dipeda amai amai. Dia deh orang nya tak meda anak ke ba dalam perut bangi nya tadi. Tak udah pansut ari perut iya. Baik teran ke bangi lebuh maya hari ke ujan balat keterubah tadi laban iya ke takut. Dia orang nya pan lalu ngetas tali pusat anak bangi lalu taban ke rari ke penai kin. Sebedau iya lari tadi, sempat iya ngeruntun kain pua kumbu ke bisi ba tubuh bangin tadi debab indai iya ba rumah tadi nya taban ke iya. Datai ba penai, iya bejalai kili kin mimit dia maya bendur tai ke repa-repa dia iya alu beresi ke anak bangi nya tadi balut iya manah-manah ngena kain pua kumbu. Dah nya alu tepu ba dalam tajau mit ne tadi. Mua tajau nya tutup iya ngena daun lemba alu tanchang ne ngena randau. Udah nya alu dianyut kia kili kin. Udah nya orang nya pan alu berumban-rumban ga mulai kediri ke rumah kin baru. Tang meh iya tak benasib jai ku jerita. Iya tak betemu enggau tiga iku laki. Kelimpang ngembi buluh ke dasuh tuai rumah tadi ka dikena ngerejang perut bangi nya. Dia deh orang nya enda ulih ngelari kediri tangkap sida iya tiga ulah iya pan ditemu sida iya tiga. Iya pan alu tangkap alu dibai pulai ke rumah. Datai ba tengah laman dia orang sigi udah begau meda anak dalam perut bangi dah nadai agi maya nya. Ujan nyenang sigi udah teduh mimit enda balat baka tadi mina guntur aja agi bekeduru bisi memunyi didinga ba langit din. Peda sida iya anak nadai ba perut bangi peda sida iya bangi udah ditemu sida iya mati beranak pagi nya. Dia sida tiga ngambi buluh tadi pan lalu datai ga ba tengah laman dia madah ngagai tuai rumah Gajung enggau sida serumah nama pengawa enggau ulah orang ke ditangkap sida tiga ba jalai pendai din tadi. Nemu nya orang ke nulung ke ngambi anak bangi nganyut ke anak bangi tadi iya nya bakih iya aju. Naka medis ati tuai rumah Gajung ko jerita. Iya pan lalu ka munuh aju tadi laban aju tu ke ngasuh pengawa sida iya enda nyadi ngukum bangi nya. Meda pia dia deh laki aju ke duduk ba kaki lima sambil merap anak iya tadi tekenyit iya meda aju laban ina nemu aju tu ke pansut kumbai belalai ba bilik maju nya tadi. Iya pan lalu nyua ke anak seduai iya ngagi entua laki entua indu iya ba kaki lima dia. Laki aju ke benama Janan pan lalu nyau ga belawa-lawa nurun ke tengah laman kin lalu nyungkur ke diri ba kaki te rumah Gajung minta kasih ke iya anang munuh bini iya aju. Tang meh tuai rumah Gajung enda ibuh ke peminta tauka kasih ari laki aju ke benama Janan nya tadi. Dia dituai rumah Gajung pan baik kalu pedis ati kalu rejang iya dada aju ngena duku nyabur ke dipegai iya tadi dibai ari rumah tadi. Meda aju direjang tuai rumah Gajung nya tadi dia laki janan pan alu nyerauh alu ka ngerampas nyabur ke dipegai tu rumah Gajung alu ka munuh tuai rumah nya laban ke dibai kelalu pedis ati ku cherita. Tang meh enda sempat, orang bukai alu bela betangkap merekuh ke tudah janan. Udah iya ulih diperekuh ke orang, dia tuai rumah Gajung pan sama ga alu ngerejang perut janan ngena nyabur munuh laki iya aju. Nama deh ko jerita aju janan enggau Bangi nyau sama betelakak gali tengah laman dia mati. Udah nya tu rumah Gajung pan lalu niki ke rumah kin datai baru datai beruai sida Lawang iya pan lalu munuh Lawang seduai sembai. Punas bilik sida Lawang ko jerita au apai enggau indai aju dia meh duduk kaki lima dia nyabak sambil merap anak aju seduai janan dua iku indu sapit pengudah leka ke janan tadi sebedau belawa ke baruh kin. Seduai iya enda berani mayuh bunyi meh jaku ngai mantah takut ngai seduai iya ke dibunuh orang lagi. Tubuh niang Bangi, niang Aju, niang Janan, niang Sembai enggau niang Lawang ditumbak ke sida iya dalam siti lubang aja. Nadai dintu, nadai diberi lungun, tak katung lalu tikau ke dalam kin sema ku jerita. Maya utai nya ke nyadi, maya tuai rumah Gajung ka munuh aju janan ba tanah dia tadi, maya sida iya numbak ke bangkai dia tadi, dia sida iya serumah. Ari tadi, ari sida ke ngirit bangi nanchang bangi tengah laman dia tadi, sida iya endang bisi meda siku nyumbuh tunggal bechurak burak bulu iya. Pala iya lalak bisi ngayan kediri ba puchuk kayu getah seberai din. Nyumbuh nya tak duduk dugau-dugau baka ke merati ke ulah sida ke tengah laman dia. Nadai agi sida iya ibuh ke nyumbuh nya laban nyumbuh nya nadai ga ngachau sida iya. Lak sida iya aja. Tembu pengawa sida numbak ke bangkai sida ke mati nya tadi, nyumbuh nya pan nadai dipeda sida iya agi. Nemu kita bala peninga, lelaki ke ngayap bangi suba ke ngujung ke bangi nyu ngandung diri entadi, iya nya nyumbuh tunggal burak nya mia. Lebuh maya iya datai ngayap bangi kia suba, dia iya lalu bebali nyaru diri nyadi siku lelaki ke sigat nya ke mai bangi tu ambis ati. Kira bisi takah seminggu pengudah nya. Dia tu rumah Gajung mai sida serumah baum. Mai sida iya mindah angkat ari menua nya. Mindah kulu kin agi enggai nguan menua dia laban menua dia udah angat ketegal pengawa bangi ke ngandung ngampang nya tadi. Nyadi bala peninga udah ambis cherita kitai da bangi nya tadi diatu kita udah nemu ari ni penatai tajau mit ke ulih bubu tagan ke diabas jabing sehari nya lalu bekeni kisah iya nemu kita. Ba menua sida Tagan din, dia deh sian seduai indai remi benung mansai. Maya ke rindang mansai tadi dia remi te nadai meda sian neh. Kangau kangau ke remi sian nadai gia nyaut. Pemansai enggau uyut ke dibai iya tadi meruan bisi betebing ai dia tang tubuh sian ga nadai. Enda patut gendu tu limpang ke bukai nadai madah ka aku. Pia ku remi. Dia elu ngambi pemansai nguyut sian tadi alu nyau gai pulai ke rumah alu ngemegau ke orang di rumah madah ke sian tu nadai temu iya lenyau lebuh maya seduai ke mansai. Tagan, Jabing sereta Tegang balat amat tusah ati ku jerita. Sida ke laki-laki pan lalu sama bala nyau ga nurun ke tanah kin begiga ke sian ke lenyau nya tadi. Nyadi kitai ngelengka ke sida ke begiga diatu aku mai kitai ngenang sian ke lenyau enda temu kini penunga iya. Dia sian tu tadi luput ko jerita. Sekali iya enchelak ke mata iya, iya temeda diri empu. Benung gali ba ruai. Sereta balat amat ribut dasai ke iya. Tekenyit, alun sugau sian tu tadi tedani sambil merening utai ba sebelah nya dia. Sekali sian tak meda iya ba siti rumah orang ba atas puchuk kayu ke pemadu tinggi ba menua nya dia. Peda memagang meh rampa menua di baruh din ari alai sian ke duduk nya tadi. Benung sian mereti ke utai ke baruh kin sambil alit ati iya bekeni ke iya nya tetau datai bedia. Laban tadi iya ngingat kediri empu benung mansai enggau indai remi. Dia iya tekenyit ninga munyi pintu bilik besai lalu telenga. Dia iya palu nguing meda siku lelaki benung pansut ari dalam bilik mai utai pemakai. Tang pemakai nya baka buah ke udah mansau dipeda sian. Laki nya enda tuai enda biak enti baka umur. Kurang lebih rambau aka tuai ke benama Tegang nya. Tang lelaki nya burak tinggi tegap sereta sigat penapat dipeda sian. Tang ba perut laki nya baka ke bisi bekau kena pantap duku agi bedau gerai gaya bekau telih nya agi bebasah dipeda sian. Apu dah dani ni pian tu duduk meh ne degi dia tu duduk kitu okey. Pia ku laki nya bejaku enggau sian. Sereta sia ninga munyi nyawa laki ke bejaku nya tadi, dia sia lalu ingat. Ingat iya munyi nyawa jaku nya. Laban iya ingat iya kala bemimpi meda tajau besai sida iya suba nemu bejaku kediri nyawa didinga tubuh nadai. Nya munyi jaku nya didinga sian. Sian lalu duduk iya. Sapa ditu lalu bekeni ga aku tau datai ba ditu deh? Pia ku tanya Sian ngagai laki nya tadi. Au amat gendu, aku bedau madah kediri ngagi nuan sapa aku ke bendar iya. Nyadi aku tu apai nuan endo. Aku nadai nama ke batang iya laban aku tu asal ari jelu nyumbuh. Tang enti aku malik diri nyadi mensia baka tu nya baru aku bisi nama. Nyadi aku endo apai nuan ke benama Bujang Lebat Bunsu nyumbuh tunggal diau kediri-diri puchuk kayu tu. Bekeni ke nuan tau datai ba menua sida indai nuan remi apai nuan tagan endo laban aku ke mai nuan kitu. Pia ke Bujang Lebat bejaku. Tak tekenyit Sian ninga utai ku Bujang Lebat nya tadi ninga iya tak madah ka diri apai iya. Enti nya apai iya bah sapa ga tagan deh ku ati iya. Keterubah Sian enda pechaya enda arap ka jaku apai Bujang Lebat. Tang Bujang Lebat alu nusi semua utai ke udah nyadi ba niang indai iya Bangi mati lebuh maya beranak ke iya ba tengah laman ngelaban ribut kudi ujan balat. Lalu nusi semua sida sebilik udah kena bunuh lalu madah ke bakih iya ke suah enggau indai iya Bangi kiba kanan begiga ke lauk nulung Bangi tu tadi nepu sian nya ba dalam tajau mit lalu dah nyut ke iya aju nya tadi. Lalu ngujung ke aju mega mati enggau laki aju ke benama Janan tadi dibunuh tuai rumah. Pengudah ke meda tajau nya anyut, dia deh Bujang Lebat alu ngambi tajau nya laban iya nemu dalam nya nang sigi anak iya. Alu dibai iya ngagai menua kili kia. Lemai nya, iya bisi meda tagan ngetan ke bubu. Dia deh Bujang Lebat semalam-malam iya nganti batas puchuk kayu sambil mai tajau nya tadi. Pagi nya, lebuh Bujang Lebat ke meda Jabing nurun bejalai ke iya ka ngabas bubu apai iya. Dia deh Bujang Lebat alu berumban-rumban iya nurun ke baruh alu nepu tajau nya tadi dalam bubu dia laban ku ati Bujang Lebat. Semina mensia aja ulih ngibun nupi anak nya awak kena mati. Gaga mati Bujang Lebat ko jerita meda Jabing ngambi tajau nya debai pulai. Maya Jabing seduai iya tegang ke pulai ke rumah, dia Bujang Lebat entudi ari belakang tang iya ukai bali nyadi mensia tang bali asal iya nyadi nyumbuh entadi. Maya sida sebilik ke. Muka tudung tajau nya tadi sereta ngemansutka anak Bujang Lebat ari tajau dia tadi. Dia Bujang Lebat gaga bendar ati iya meda ari puchuk kayu ari jauh laban ke pintu ujung bilik dapur nang sigi telenga. Gaga meda remi merap sereta nyium anak iya. Berengkah ari nya tadi Bujang Lebat alu selalu datai ngagai bilik sida tagan ke iya tang belalai ba dalam tajau sida ke besai nya. Laban deka meda anak iya sian. Tang iya enda ngachau anak iya. Enda berasai ko jerita sian ke ninga apai Bujang Lebat ke nusi ari ni penatai ke batang ke bendar iya. Iya nyu nyabak belalai, mata iya berai sereta neritik ai mata. Sinu ngenang indai amai iya Bangi. Ke diperinsa sida serumah bangat ngeraya-raya nya nyentuk ke iya mati. Nama deh, diatu nyu nemu meh sian sapa iya ke bendar lalu sapa indai enggau sapa apai iya ke amai. Benung seduai duduk jenuh ba ruai dia tadi. Dia deh tenda mukai-mukai ku cherita. Tau semiuk utai mansa tisi pending sian siti sangkuh adung. Alu betul bendar kena perut Bujang Lebat. Dia disian pan lalu nyerauh tekenyit takut meda utai nya nyu ngenyit baka nya. Bujang Lebat pan lalu tepelanting ke belakang kin alu rembus ari rumah tadi alu labuh ke baruh tanah kin. Dia deh sian pan lalu ngasai ke jari iya bisi tangkap orang lalu dibai orang nya lari. Sian enda ulih meda sapa ke mai iya lari nya. Tak belanda aja meh iya nitih ke orang nya. Tang penyelai iya, dia sian ngasai sereta meda tubuh iya makin lama makin mit, makin lama makin mit. Nyu mesai tungau aja ku jerita tubuh sema ku jaku. Dia sian meda iya baka ke tepu orang ba utai siti sereta nya mega sian ke amai-amai pan alu ngeleda ari iya ke luput nya tadi. Nemu nya Manang Rebuam udah ulih ngambi semengat sian tu pulai baru lalu nepu semengat sian ngagai tubuh iya baru ari pala sian empu. Nemu nya sian tu benung luput ba siti pun kayu tapang digiga sida serumah kemari. Tang alu bedau ulih ngeleda taja pan udah digerak. Nya kebuah, Jabing seduai Tegang undur baru kili kin ngambi Manang Rebuam belian ke sian nya. Pengudah ke tembu belian, sian pan alu nyau ngeleda. Tang mina iya agi nyabak aja enda mih nemu nama kebuah sian tu nyabak. Tanya diberap indai remi enggai meh sian tu madah. Nyadi manang rebuam madah. Sian diambi bunsu nyumbuh tunggal ke dipantap iya empai lama. Tang nasib tubuh sian mina naka baruh pun tapang dia aja enda dibai niki ke atas kin ke sarang kin. Semina semengat iya aja ulih dibai iya ke atas kin. Tang diatu anang irau laban buyu nyumbuh tunggal nya udah mati kena sangkuh adung yang manang rebuam iya nya Antu Gerasi. Antu Gerasi nya ke nikau ke sangkuh entadi ngagai perut Bujang Lebat lalu ngujung ke Bujang Lebat pan alu mati. Agi ngeniga bulan agi mawa ati sian ngenang utai tusi ke apai Bujang Lebat ku jerita. Iya agi mawa sereta sinu ati ngenang indai niang Bangi ke mati diperinsa sida serumah din suba. Ti lebuh iya duduk kediri tekenang ke nya nyabak meh sian belalai. Taja sian nemu ari ni penatai iya tang sian ngaga diri enda nemu aja lalu nadai kala nanya apai enggau indai iya baru nya awak ke aja meh. Laban sida iya chukup manah enggau sian nyu baka ke ngaga anak diri empu, ku jerita. Nyadi bala peninga cherita kitai ambis naka tu tembu naka tu nadai betampung agi. Bujang lebat kitai pemati sian pen begulai enggau sida remi sida tagan jabing tegang au. Nyu begulai manah iya nyu asai ke dambu anak taja pan ukai anak amat. Tembu cherita kitai terima kasih bala kita ke udah meni nyentuk ke ambis channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Nya aja ari aku terima kasih bye bye.